Hello guys, tuni Chavang Kut hall kasah nau ahi. Nangma khat thim e. Chayang ground ahin. Lai hi Chavang Kut in. Chavang Kut in. Lai hi. Mankhong, Mankhong. Kol hin tin chi ko. Chi hi. Juleithang na. Chi Kempe. Juleithang, chi Mankhong. Angai kol. Ngai do lai kibol ahi. Ma jouse. Ahi a insung ahi. Bula kona in kap ding kati tan phat kinei hin. Keong hin. Lai hi insung ahi. Tatap kong. Khulupna. Lai hi. Chavang Kut in a hall ahi, in a in ahi. Sei ding um behseh ding ahi, i vet le i mu uva le hi jeng in. Hall hi langsang ground lah a hung kisa ding ahin. Tu kei hin vang kasah lou tan tuni hi bol thei chan kabol e. Nga khu bu nehna ding entry ti dam. 20, 30 pe a langa khu bu nehna thei ding sa u hi bol ahi. Koi pen in bol lam vang kahe, kahe poi. Lang khu hin. Amun hi Karbi Anglong, Assam Karbi Anglong Saijang ahi. Kan kisuh lou jeh a, kan kithing hen hun den vet thei dan dan ve jeng uvo. Hall vang chu lang khui de he. Malai la amun ho ding, lai la khu. Ground, lai la hall hung kisa de he. Khu le chang a in hi tan. Tahi. Bu nehna lang, bu nehna ding lang kajot di hon de he. Tuni khu ijat ham khat kakisuh to va kakon ahin. A kholhing season a chu kahi pouvin. Khosunga gollhang ijat mam a um kham kham a thi thei thei a ong ong. Tia chu kachi u hin. Ahi bol thei chan vang kajo u tan. Chi Saijang houin ahi. Sem chai lou lai, sah chai lou lai ti dam ahi. Bu neh ding ho, aboi louna dinga kan vetsah ding salam hi. Mun het theina diuva. School in mun lang hi, tu khat. Bu nehna ding mun lang hi. Bu nehna ding mun. Sum nei nei chu thum vei chang jong bu neh a lhai lut thei. Lai hi football ground chu pehna ding. Siam dan ho chu themkhat in sei o. Apo. Chang khat chang ni in sei o. Ale, sei di um lou ha. Khop kam phat ma sei di nei lou dan. Ka khop se jeng u he, sun nilhum kei a ni sasat toh chulai a ka boi boi. Ka boi nilhum jeng u he. Amun ka vat uva ti ho. Tok ta pe ho ka lhoh uva. Pon tho thei ve. Lim kap ji bo he vin tin ga ti. Jo a la ya va si thu se va ya la tin. I len na tang ho tiang chuan ning la chu. Koi, tar. Ai, he bu ne na ding chu. Simple thet na. Hoi, te va kisem a he. Khu he. Lai kit le, Saijang. Zion English School. Zion English camera kichi he. Zion English School lang he, lai la he. Class jat jat ham, ichan chan a um a, ichan chan a um lou ham ka hepon. Vetsah thei kham kham kan vetsah de. Khopa lai sum nei lou na mi bu ne na vet thei lak na. Mi bu ne ang bai cha na la he vet thei. Ang Boy Media. Ang Boy Media. Nu me. Diu khat vang chu la he meng phel phu la. Ani vang tai lou. Akila he. Bu ne pet teng, bu ne na vang hi lal, Bugatti hong kimu lou di le. Only rice and curry, chicken curry bu kimu le. Ang kit le, ti ho hi tuni ipi pi ka bol nau ham hitan. Khu Saijang Vangkho ground hi a khosung lang hitan lang pang. Ahi, tila hoi na he. Ahi. Ahi hoi in. Ground. Ang sang ground hi. No mo di pon Saijang lang. Ground ahi a, khosung ahi a. Phone a kila ya he, phone. Akithin a, akithin a he. Ahi. Hai ding lang kan mano deu tan. Bol thei si ka bol. La khum kitung ho vang ipi dinga kitung ham ka he ken. Lang hi, hi le. Lang hi Saijang Vangkho jotna hitan. Lang hi. La kona hi. Mul, Saijang sa hi. Hingbung ahin, Hingbung a kona chu Mulding akimat tabang ahin. Hingbung a kona Mulding. Hebo. Kichi ji he, lampi chu. Ti jeng e, chan chu jeng e. Lampi vang a hah dan hi themkhat beh mu leu chun kati a kan kap kho kho hi. Lampi ga hah dan langa hi auto kitol ji hin. Auto ho jong la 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 kal lel di di gam tan lui jep jep phan hin. Lang jin ang in khat le khat ham um nalai hi. Ti ahi. Kichi a jalai khu in hin in sa sa khu kiho a. Ti a kichi kit na. La lou chung lou na ho kiho a. Ti a chi kal te va lang mol khu. Kichi he, kichi ji he, mol ding. Hingbung pha ding lang che. Hingbung chu lang a mol, achaina pen a mol kimu. Chilang, chilai chung lang khoi tai. Mu khalou, um jing mai theu chi a kan kap kho kho he. Bele like, share, subscribe chu nangho khuna um ahin, na vet nom leu. Achaina gei in na vetpi uvin lang. Ai, pi chu tale vang chun. Genthei ta. Lhinglel ta hin kibol hi jong le like, share, subscribe nei bolpi uvin lang. Le comment a na vet nom nalai ho hin sei ji uvin lang. Ahi thei dinga le kan kap ji ding, kan koi ji ding. Khu veng thinglhang gam nop dan le kimanchah dan ho kan kap ji ding ahi. Pi hin kitosot to cheh utin. Koi chom chom hi pouvin. Chua school kan vetsah chu. Amin chu che ahi. Zion English School, Saijang, Karbi Anglong, Assam. Assam chu kan kibe lam hitai. Karbi Anglong bou kiji. Isu. Che, laiya school um hi che. Che, amin chu che hin. Nang hi Saijang, laiya lampi sina sin hin hi vang nang kachi da dang katin gamlha in. Chan chu tan tin, ma tuni ka kimanchahna ho neo khat kan sei hin jo a ka sei bangin, lungset kingailutna vetsahna in like, share, subscribe in bolpi cheh uvin lang. Tua hi kihong chomkhat ga bol pe uving katin. Ka hai mai thei u hitan. Video ho hi ipi bol ding hin phone pha hoi kinei lou jin, editing ho hin kiboi jin. Jong le vet thei ham ham a nei ni vetpi ji diu. Jong le bol thei thei nei ni bolpi ji uvin lang. Tes. Aban jong le video kan upload ji ding amun mun ho hin. Nom hihen lang nom hi jong le nang hon kithopina togop ma nei na vetpi ji diuvin kahung tao masa e. Chan chu tan te, damsel uvin, bye bye.